Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor witiem, ser frer, li demann nou pou pez bann kiksoz an fonksion de zot pri. Pez li. Ou dire pa sak diri la, sak 5 kilo la, ha. Wi, sak jawab 5 kilo kan ena diri ladan. Me la, twa ki'nn ranpli la. Repez li. Konbien lexanp ou kapav gagne koumsa? Mo zis gete, mo estime, frer. Ki kan tandik, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn trouv enn dimoun pe pez an fonksion pri, vedir li pe baze la li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pez li bien. Li dir, met li vremem lor balans, to gete. Enn aksion parey, konbien dout, malantandi, li tire dan nou latet. E parmi bann dernie, ser frer, antan ki enn vander, letan li'nn aste avek ou, li'nn dir ou koumsa, pou Ramadan, mo pey twa. Aster letan li vini pou Ramadan, vreman li vinn de so ler, ou finn fasilit li la. Letan li donn ou sa, kalkile Ramadan la, zis 200 la gard li twa, donn mwa zis sa. Sinp la, frer. Me ou ki dan biznes, ou trouv sa sinp. Me selman sa sinplisite la, de sa aksion la, avek sinserite, ou'nn fasilit enn serviter Allah. Pou apez li, ou pa'nn met presion lor li pou li pey ou deswit. E deziem, kouma nou dir dan langaz kreol, ou finn lizaz ar li tou alafin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport kisannla ki donn dele, oubien enn remiz pou enn dimoun ki dwa li, dimoun la dan difikilte, Allah subhanahu wa ta'ala met li dan lonbraz so tronn zour qiyama. Subhanallah. Wi, ou deza dan le biznes. Konbien ou panse sa dimoun la dwa ou la? E ou kone kan siklonn inn pase, ki difikilte li ete. Li dwa ou de mwa lokasion la, li pa'nn peye, li pa'nn travay. E sa kout so zanfan pase, ou dir, dir papa, mo bizin li. Li vre ou drwa, ou hak sa, parski li res dan ou lakaz. Me selman dan sa moman la, to pa kapav konpran enn tigit. Me non, li pou trouv enn travay. Vre, me si li zis pey lokasion, ki li pou manze lakaz li la? Pa ditou, li pa peye. Dir li ki sa mwa la, la, pa'nn travay mem. Sa to donn mwa li kanmem apre zin, zilye, koumsa, ant de trwa kout to donn mwa li la. Me kontigne twa. Ki ou'nn fer la? Ou'nn zis retard ou kas ki ou ti bizin gagne lafin zanvie, ou pou gagn li lafin oktob. Ou pou gagn li selman. Sa rekonpans ki ou gagne la, la, pa enn mari pou verse ankor 2000 lor kont. Pa ou dir pou ena enn skim pou bann propriyeter ki fasilit zot lokater, donk enn mari pou donn zot. Non, non, non. Bann skim la, apre zot dan lot fason sa. Wi, wi. Bann ki donn ou koudme, apre zot tir ou lebra, zot ale. Me isi, moman ki pou swazir kategori pou gagn sa lonbraz la, par lord Allah ou tom ladan, parski ou ti fasilit ou lokater, ou pa ti met presion lor li. Fer li avek sa lintansion la, frer. Ou deza dan travay la, ou kone sa frer la, sa ser la dan difikilte, mazinn sa hadis la. Wala, mo fer sa, mo fasilit li. Mo atann sa rekonpans la avek twa. Avan deza, mo pou gagn ou kas ou, hein. Me selman, get rekonpans ki vini. E dernie, sa rapidman, se li bon nou kone, ser frer, ser, ou ki dan lekomers, konn bann kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn interdi, kouma lintere, bann lavant riske, vedir bann ki interdi, ena parmi ladan, on dire, ou met kondision avek vander, avek laster, Oubien bann biznes interdi mem. Dan din, ena bann interdiksion ki vini. Pa gagn drwa vann lakrwa, pa gagn drwa vann foto, pa gagn drwa, e ale mem koumsa enn lalis sa. Koumsa bann kiksoz la, avan ki ou adire, ou fer ekrir biznesmenn lor paspor. Li enn kiksoz efreyan sa. Parski lekomers, kouma ou trouve, pou gagn sa bann rekonpans la, kone si ou mal fer si, so konsekans pou grav. Aret pas gro pwa, kouma dir bann dam dan sobe. Dimoun la kan pou manze, pa pou res li, parski sa freser la inn fini kouver li. Me twa, to kone ki to mete ladan. Donk, bann tronpri, bann trisri, bann kiksoz ki interdi dan